Savis , kui sa Pärnus Euroopakatel ütlesid , et võit tuli suhteliselt kergelt , siis kuidas täna Eesti meistrivõistlustel sellega lood olid ? siin oli ka päris kerge , lihtsalt ajasõidus ei olnud keegi kiirem . no mis siis ajasõidus võib-olla puudu jäi , et seda kiiret ühte ringi teha ? Tšikkel oli natuke teistsugune , ei olnud harjunud ja ise lihtsalt sõitsin aeglasemini . kas te siis enne krossi tegite mingid muudatused tšiklil ? ei teinud , lihtsalt teise tšikliga sõitsin , millega ma polnud sõitnud enne . kui me räägime tänasest päevast , siis kuidas sa oma esimese sõidu võtaksid kokku ? Esimene sõit oli hea , stardipuu kukkus liiga vara ja siis ma ei olnud selleks valmis . olin kolmas stardis ja siis panin seal taga metsas Udoleist ja Lukast metsast mööda . aga kuidas sa oma sellise sõidu tehnilise poolega rahule jääd , kas kurvis oli piisavalt kiirust , hüpped tulid hästi välja , kuidas sellega lood olid ? Väga hea oli , ise sõidan minu arust enda arust hästi , kurvid , mul on pidurmaad ja kurvid teistest kiiremad . aga kui nüüd rääkida teisest sõidust , siis kuidas sa iseloomustaksid oma teist sõitu ? teine sõit oli hea , sain hea stardi ja juhtisin sõitu , tegin vahe sisse ja võitsin . ma vaatasin , et enne teist starti te isaga rääkisite ka , kui sa endale stardi kohta tegi , milliseid nõuandeid ta jagas sulle ? ta ütles , et näiteks pane mulda sinna ja tammide kõvaks ära . kuidas sul on plaanis tänast võitu tähistada ? Oodata poodiumi ja minna koju mängima . aitäh ja palju õnne veel kord . aitäh .